uzugenda ubaze nta muntu n'umwe w'umunyeshengero afise mitiwere y'idini. Ugombe wige ku mashure y'idini usengamwo waravyaye amatofari watanze amafaranga ubuze amafaranga y'ishure urirukanwa. Ugombe we uri mu bitaro by'idini usengamwo ubura amafaranga yo kwivuza urirukanwa. Ico ni kimwe cya kabiri. Umuntu ashobora kuba yarabukiye mu idini agayisaziramwo. Leta iyo yikoreye ugasimbuka kuguruka sivyo itanga amafaranga y'abagize nte y'abakugurutse. Idini ugomba uhere mu bwana ugomba usaziremwo uzopfutanga utaroze n'igihumbi. Ni kuvuga ngo uhera ukiri muto mu madini zana impene zano zoronka izindi. Kuva abantu batangiye impene kuva bakivuka nta yindi bararonka kiyaguze. Iyo migisha imaze imyaka 2000 itaraboneka niba atari ukwibwa. Reka nabwire inyigisho z'imigisha z'abantu bigisha uranazigeranye n'abapfumu. Umupfumu usanga aba mu nzu y'ubwatsi bwa n'ikirago akakubwira ngo afise umuti uzana amahera. Wowe ufise umuti uzana amahera nta ntebe mu nzu ufise uryama ku kirago n'imbaga uwo muti wawukuye. Niko n'abantu bameze ubu bakavuga ngo ningo batanga imodoka kuzo ngindi ushikana kuko akagusezerana imigisha nawe atagira. Rero bwira none niba wewe ufise inkomezi zo kuzura bapfuye wigura bwakora ibitangaza guterangurura ku kaburi wakure yitugira abantu bene abantu akabazi bose ko bapfishije muze mutura abantu uzi kukizingwara reka kwiroba muri muze kwa babayi kandi birembere bari muhira yangura ku bitaro bikuru nabi tugenda ubwira abaganga ati musoke dukora akazi abantu bose bajyambere byuke bashira taha cyo nigeze naho wamanitse babakiti ngo babayi murakira ngo bimuga birahari ibigo by'ibimuga biriho rangururayo kugira leta yoroherwe. Ukizi impumyi ibigo by'impumyi bigize mukabezi yabonye bihari uzi kukiza impumyi genda uko na Yesu yagiye kugidegera bitande bese yinda asanga abantu baragwa. Yesu nawe yigeze ashira itangazo ngo none bimuga unamugurura baba ahubwo abantu bamusanga abandi akabasanga iyo bagize nawe yumvire mu by'ukuri. Nabajije umuntu w'umupastor ati none ego umupastor amafaranga mutanga jaye munaze sinziyo ingu yaje uri umupastor kazi n'amafaranga yaje mwiye je munabambemba gusa mwega ngo twebwe ngo dukorera Imana. Amafaranga yagenewe gufasha abagowe uri kuza kwiyubakisha mu mahoteli adakoreramo indaya nabo bitandukaniye no gukorera no gufasha Satani umurimo. Nawe kanababwira ntaho byakabaye ku isi abantu basenga kubaka amahoteli araramwa indaya. Ubwo n'ubucuruzi bw'abantu badasanga bazi Imana. Naho byakabaye ngo abantu bakorera Imana ngo bubake ububare aba bose bareka tuvuge yuko abantu baba mu gihugu bose basenga. Byogenda gute ahantu hateye ibyiza kandi aho hantu hasanzwe hari urusengero hari n'abanyeshengero leta ikongera ikaza yongera kuza kurondera abo bantu. Rero hari abantu babizera bafise aho basengera bafise n'itete by'ibatisimu baguma batanga ikori bagita gute ajya imperezwa umwana avutse uramutangira ukumutanga umuyaga watera inzu yawe ikaguruka kandi ufise ugwete wamurihirira ko ikori kidini. Leta akaba ari yongera kuza gukura amafaranga yayo ikongera ikahereza ukamubakira kandi idini asengera muri kizenge ihari none amafaranga ajahe. Bibiliya rero ntabwo yigeze ibyemera.